Tere tulemast kuulama pilvejuttude 15. osa. Minu nimi on Henri Kunstmann ja täna on minuga kaassaatejuht Egle Palk. Tere, Egle! Tere ka minu poolt! Tänases saates räägime küberturbest, kübermuredest, küberkurjategijatest ja kõigest sellest aitab meil selgust tuua küberturbe ettevõtte Blue Hat tegevjuht Martti Kebinaut. Tere, Martti! Tere, kübertervitused minu poolt! Alustame selle klassikalise küsimusega, et kaua sa oled IT-s olnud ja mida sa oled teinud ja mis on toonud täna sind siia, kus sa oled? No IT-s olen ma olnud aastast 2008. See on siis, ta on 18 aastat vist või, kui kiire arvutus alt ei vea. Alustasin tarkvara analüüsimise analüütiku rollis, liikusin üle testimise rolli, sealt tuli ka see küberihuvi turvatestimise suhtes. Tegime enda meeskonnas sellise turva või penetration testimise väikse tiimikese, hakkasime harjutama neid oskusi. Ja sealt selle huvi 2017 see sai alguse ja sealt edasi ma olengi liikunud järjest rohkem küberi suunas, et kui ma seal juhtisin tiimi, kus väike osa oli küber, siis ma liikusin sealt edasi Teliasse mõned aastad hiljem, kus ma siis juhtisin lõpuks tervet küberturbe meeskonda ja küberturvalisuse teenuste äri. Ja sealt edasi siis ettevõttesse Blue Hat, mis tegelebki ainult küberturvalisusega, nii et järjest rohkem nagu fokusseeritud sinna küberi suunda. Meil on saates sellest vahest niisugune traditsioon, kus eelmine külaline saab küsida küsimuse sinu käest ja sina saate lõpus saad küsida järgmise külalise käest. Kristjan Karmo küsis sinu käest, et mis oli see sinu viimane viga, mida sa tegid ja mida sa sellest õppisid? Väga tore, tervitan siinkohal ka Kristjanit tagasi siis, et rääkides sellest testimise meeskonnast, ka Kristjan Karmo oli minu tiimis mingil hetkel. Tunnen teda väga hästi. Mis oli minu viimane eksimus, jah? Jah. Viimane oli siin, mis ta oligi, mõned päevad tagasi. Olin kontoris ja ei viitsinud lõunale minna ja siis olin endale täpselt selliseks puhuks. Vihma sadas ja ei tahtnud üldse liikuda, et olin ostnud endale neid turbonuudleid, mõned pakid. Aga need olid ikkagi mingisugune Korean, mingi double hot, mingi extra chili, mingisugused nuudlid on ja mõtlesin, et mis see mehele teeb. Valasin kaussi ja panin kogu selle chili pasta ja kõik chili elbed ja kõik panin sinna kaussi ja ütleme, et pool toit oli söödud, sain aru, et see oli viga. Ja see on eredult meeles, et tõenäoliselt oli siin eile ka mingi viga, aga see ei tule nii hästi meelde. Aga lähme siis edasi siis küberturvalisuse teemaga ja ma mõtlesime, et alustuseks oleks ehk õige seletada, kes on üldse küberkriminaalid ja miks me üldse tegeleme küberturvalisusega? See on väga hea küsimus, sest et tihtipeale on ikkagi see arvamus või see kujutuspilt, et kui me räägime nagu sellest, et keegi meid küberründab või mingi selline küberohud, eks, et kes need teevad, see kujutuspilt inimeste peas on siuke kapuutsiga vennad kuskil keldris on ju, midagi tahavad tõestada. See on mingi Matrixi teema, et mingid tüübid istuvad reas, mingi kood jookseb ees, keegi midagi aru ei saa, mingi müütiline olend käib. Et selles mõttes on see ikkagi nagu väga kaugel sellest tõest. Et jah, on ka seda. On ka täpselt neid iseenda tõestajaid, kes millegipärast midagi teevad kellelegi kurja või tahavad kuhugi sisse murda, et lihtsalt tõestada, et kas ma saan hakkama. Neid on ka, aga see osakaal on ikkagi nagu meeletult palju väiksemaks jäänud võrreldes siin selle aastatuhande algusega. Et kui vaadata seda küberkriminaali või arvatavat siis küberkuritegevuse käivet, aastal 2025 see oli üle 8 triljoni $. Ja see ei ole miljon, eks see ei ole ka miljard. Et siin süke pluss miinus 100 miljardit on täitsa okei eksida, kui öelda, et mingi 8,5 triljonit. Kui nüüd mõelda, kui palju inimesi on vaja, et sellist käivet teha. Et nagu see oleks üks ettevõte, kellel on selline käive, mitu inimest see nagu tõel peaks olema. Et veidikene välja suumida, siis selgub, et umbes Saksamaa ja Jaapani majandused kokku panna on umbes sama suur, eks ju, ja need on maailma 3. ja 4. majandus.
et siin ainult USA ja Hiina on veel veidike suuremad kui see küberkriminaalide äri. Et see on ikkagi meeletu suur ja nad on enda, ütleme, see küberkuritegevus on ikkagi tööstusharu täiesti, see on optimeeritud, riskid on hinnatud, rollid on paigas, töökoormus, tööjaotus on nagu ära tehtud, et kusagil on maja täite 5 inimesi, kes sellel alal töötavad, eks ju. Et kui nagu mõelda, et kuidas see käib, ega nad ise ka siis ju üleni kriminaalid kõik ei ole oma arust vähemalt, et on mingi seltskond, kes on spetsialiseerunud näiteks nende haavatavuste leidmisele, analüüsivad, otsivad tarkvaradest haavatavusi. Ega nad ise rohkem midagi ei teegi, nad on sellele spetsialiseerunud, optimeerinud, nad müüvad edasi need teadmised. Siis on järgmine seltskond, kes oskab hästi, ma ei tea, progeda, on ju. Maja täis progejaid, kes siis vaatavad need haavatavused ja kirjutavad siis neid ärakasutamise skripte või neid exploite, mida nad siis edasi müüvad. Nad ei teegi muud, nad kirjutavad exploite, eks ju. Järgmised võtavad need exploitid, üritavad andmeid kätte saada. Saavad andmeid kätte, müüvad need andmed edasi. Järgmine seltskond üritab nende andmete eest siis kuidagi raha saada inimeste käest. No ja siis on neil mingi customer support, mis ma täitsa üldse ei imesta, kui neil on ostetud kõigil sisse as a service, on ju. Ja siis on mingid majatäied inimesi, kes kõrvaklappidega istuvad ja inimeste kõnesid vastu võtavad, et kes on siis pihta saanud mingisuguse lunavararünnakuga ja üritavad siis neid siis toetada selles, et kuidas siis ikkagi täpsemalt ja kuhu neid bitcoine kanda tuleb. Et on ikkagi optimeeritud tööstusharu ja me põhimõtteliselt oleme silmitsi lihtsalt väga suure hulga spetsialistidega, kellel on omad protsessid, omad mudelid, kuidas inimesi õnge otsa saada. Ja neid natuke teades on võimalik siis ise sealt selle suure reha otsast kõrvale astuda. Nagu me küberis ütleme, et ei ole kõige olulisem, kui saate lõvi eest ära jooksed karjaga, siis ei ole kõige olulisem, et sa oleksid kõige kiirem, kõige tublim, kõige esimene ja kõik on tehtud. Lihtsalt viimaseks ei tohi jääda. Et nagu kõigile soovituseks tehke midagigi, et viimaseks ei jääks, et see eestlasele omane naabrist parem printsiip siin toimib nagu väga hästi. Et olge küberis ka naabrist natuke parem, natuke rohkem teinud, siis võiks juba päris hästi olla. See 8 triljonit kõlab küll tohutu numbrina, aga kas see tähendabki, et sinu selgitust kuulates, et see ei ole justkui üks suur organisatsioon, vaid et on erinevad osad, mis siis müüvad üksteisele siis teatud tükki? Jaa, absoluutselt, seal on konkurents ja me oleme näinud klientide juures seda ka, kus mingi häkkeri rühmitus on sees istunud süsteemides, siis keegi teine on tulnud ka, siis need esimesed kaitsevad nagu selle teise vastu, viskavad selle teise välja, sest see on minu oma. Et neil on seal konkurents ja neil on partnerid ja koostöökokkulepped ja tõenäoliselt on ka mingi tööeetika või midagi sellist, millest me midagi ei tea. Et seal on ikkagi tohutult palju tegijaid on nagu sellel maastikul, mitte et see on nüüd üks mingi küberkriminaal AS kuskil. Kas sa oled kunagi ka uurinud, kuidas inimesed üldse satuvad sellistesse rühmitusse? Vaata seda, kuidas ma ei ole kuulnud, aga see huvitav lugu, mul õnnestus nüüd lõpuks, ma olen seda aastaid oodanud, mul õnnestus nüüd just mõned nädalad tagasi saada ise ka üks petukõne. Ja täitsa eesti keeles, täitsa eesti noormees helistas mulle, rääkis minuga. Ja väidetavalt siis oli Omnivast ja et mul oli vaja mingisugune tähitud kiri kohale saata. Kuidas me siis saadame, et pakiautomaat, okei, sobib, et kinnitage siis oma valik PIN 1-ga. See on allo, eks ju, et sa nagu saad aru ka, et see hetk, kui ma selle PIN 1 siia nüüd sisestan, siis sina rikud seadust ja lähed vangi, kui sind kätte saadakse. Ma ei tea, kuidas ta sinna sattus, aga ta kaitse oli see, et tema ei tee mitte midagi, ta ei riku seadust, ta lihtsalt räägib inimestega. Et tõenäoliselt ta oli selles skeemis ka see kõige esimene külmade kõnede tegija. Ja kui ma oleks talle selle PIN 1 ära pannud, siis oleks kõik olnud. Tema oleks võtnud järgmise kõne ja üritanud sealt see PIN 1 kätte saada ja nii edasi. Päevast päeva tema küsib neid esimesi PIN 1-sid. Ta ei tunnegi ennast kuidagi kriminaalina, aga ta on kõige esimene lüli selles. Nii kui mina selle koodi ära panen, siis nad teevad taustal midagi, tõenäoliselt logivad kuhugi Smart ID-sse minu nimega ja siis tuleb varsti järgmine kõne kuskilt pangast, eks ju, et
et oi-oi, minu nimega on siin midagi tehtud, et nüüd siin tuleb allkirjastada soov see tehing lõpetada. Noh, siis ma panen PIN 2 neile kuhugi, onju. Aga see on juba järgmine inimene, kes mulle helistab, eks ju. No siis sealt tuleb veel üks kõne ja lõppkokkuvõttes on neil minu Smart ID-le ligipääs ehk et nad saavad minu nimel kõiki tehinguid teha ilma selleta, et mind üldse vaja oleks. Kanda kõik raha välja, võtta laenu ja nii edasi. Ta on see esimene lüli, kuidas ta sinna sattus, ma ei tea, aga igatahes endale ta oli selgeks teinud, et tema seadust ei riku, tema lihtsalt räägib inimestega. Noh, sest et ta ei tee tervet protsessi läbi, ta on esimene lüli seal. Et kui on üks asi, mida küberkriminaalid ülihästi teevad, siis see on sotsiaalne manipulatsioon. Ja tõenäoliselt sedasi nad need inimesi sinna ka saavad, et see on selline tavaline kõnekeskuse töö, sina helistad ja küsid neid asju. Et ära üldse muretse, siit sinust mingit jälge ei jää, ma ei tea, kuidas nad seda teevad. Igatahes selle inimese näitel oli küll nagu aru saada, et tal on pähe pandud see mõte, et ta tegelikult ei teegi midagi halba. Jah, päris hirmutav, kui organiseeritud see tegevus on ja tõesti võib-olla ongi niimoodi, et see inimene üldse ei adugi, mida ta sooritab või millele ta kaasa aitab. Aga minnes edasi selle nurga teisele poole, et kuidas me ennast kaitseme, et tänapäeval on meil hästi palju või ettevõtetes ongi siis erinevad küberturvalisuse tiimid, sa saad osta seda teenusena sisse, aga millega need tiimid üldse tegelevad ja millal ja kuidas nad üldse meie andmeid kaitsevad? No need tiimid, eks ju, kaitsevad siis jah, meie tööandja juures selle tööandja vara, milleks on üheks suureks varaks on tihtipeale ka andmed. Noh, lisaks sellele, et nad on vara, on nad ka sanktsioonide või siis trahvimise aluseks, et kui need andmed kuhugi lekivad, siis tuleb GDPR ja võtab kogu raha ära, eks ju. Ettevõtted seda ei taha, siis nad tegelevad sellega. Nemad tegelevad konkreetselt selle ettevõtte siis andmete ja turvalisusega. Mis need tegevused seal on? See on seinast seina, see on hästi suur teema, eks ju. Et nagu me ütleme, et küberturvalisus seisab 3 sellisel tugeval alustalal, millest 1 on tehnoloogia, 2 on inimesed ja 3 on protsessid. Ja see on natuke nagu selline 3 jalaga taburet, et sa pead neid kõiki võrdselt arendama, sest muidu see taburet kukub ikka ümber. Et kui sa oled selle tehnoloogia poole nagu väga hästi korda saanud, aga inimesed ei tea asjast midagi ja protsessid on puudulikud, see taburet kukub ümber, on ju. Piltlikult öeldes üritad kuhugi majja sisse murda, seal on rauduks ja 7 lukku on ees, aga kõrval on seina sees auk. Et siis palju sellest lukust siis nii-öelda abi on, eks ju, jalutan sealt kõrvalt sisse, eks ju. Jah, ust lahti ei saa, eks ju, tõenäoliselt mingisugune tšekk saab kuhugi kirja ja keegi saab endale pai teha. Uks on lahti tegematu. Aga jah, et seda kogu asja tuleb tervikuna vaadata ja eks need tiimid tegelevadki selle tervikuga, kui nad vähemalt peaksid tegelema. Tihtilugu me kuuleme nagu meedias seda küberrünnakuid veits nagu umbisikuliselt, et väga palju me ei kuule nagu ettevõtete lugusid või väga harva, kus ettevõtted tulevadki oma nagu näoga välja ja ütlevad, hei, meil juhtus, mis juhtus ja me saime 10 või 100 000 eurot nagu kahjumit. Miks see tabu täna on või nagu kas sest et see tekitab ka paljudes võlts turvatunnet, et tegelikult ju nii hull ka ei ole, et üks ettevõtte 5 või 10 aasta pealt ma kuulsin, et kellelgi juhtus. Et järelikult see on ikka väga madal, et mis selle tabude põhjus on ja kuidas selle vastu nagu võidelda? See on väga huvitav. Me ise ka julgustame ettevõtteid sellest rääkima. Jah, seal võib olla mingisugused hirmud, eriti teadmatus ja me ju ei tea, mis siis juhtub, kui me ütleme, et meid sai ära häkkida. Äkki tuleb mingi järgmine grupp ja arvab, et nad siis saavad ka, eks ju. Äkki tekitab mingit huvi. See on sama hea, kui sa lähed, kirjutad kuhugi häkkerite foorumisse, et meid on võimatu häkkida. Ma arvan, et keegi siis ütleb seal challenge accepted ja siis hakkab mingisugune rünnak pihta, eks ju. Et tahetakse ja väga ausalt tahetakse nagu pildilt eemale hoida. Sest tegelikult see on üsna hea kaitse ja seda me nagu ka oma koolitustega üritame inimestele selgeks teha, et kõige parem on see, kui keegi üldse ei teagi, et sa olemas oled. Kui sa ei vajuta ühtegi vale linki, sinu email ei jõua kuhugi, kuskil ei jõua info, et okei, et see inimene on, näed, vaata siin õnge läinud, seal õnge läinud, et järelikult temaga tasub edasi tegeleda. Kõige parem ongi olla nagu peidus, üldse mitte pildilt ära, et on natuke arusaadav.
aga hästi tänulikud oleme neile ettevõtetele, kes siis tulevad ja räägivad, sest et nende näidete puhul saab siis rääkida, saab koolitada, saab inimestele nagu reaalelulisi selliseid näidiseid anda, et päriselt ka meie keskel juhtub selliseid asju, sest et tegelikult tõesti siin väga-väga üksikud on välja tulnud ja rääkinud, aga me ise oma töös ikkagi näeme no praktiliselt iga kuu, iga 2 kuu tagant, kus mõni selline tööstus või mõni tootmisüksus saab sellise väga karmi asjaga pihta ja töö seiskub. Aga noh, sellest ei saa rääkida, sest et nad ise ei räägi seda ja see on konfidentsiaalne informatsioon. Et hästi kahju on sellest ja tõesti kutsun üles, kui kuulab meid keegi, kes on olnud hiljuti seotud mingi intsidendiga, siis pärast seda, kui on korda tehtud, võiks rääkida selle kogemuslugu, et mis juhtus, mis oli valesti. Need on tihtipeale üsna sarnased asjad. Et tegelikult, kui sellest rohkem räägitakse, siis oleks võib-olla ettevõtetel ka rohkem seda teadmist, okei, sealt kaudu tullakse kogu aeg sisse, et paneme endal need uksed kinni, eks ju. Aga ei räägita palju, jah. Lähme siis edasi veel, kuidas küberrünnakud üldse toimuvad. Et kui me mõtleme, et mis viisi on üldse olemas, näiteks mina olen saanud siis phishing meile, sina just rääkisid sellest, kuidas sa said mõnda kõne, et kas on veel midagi olemas ja üldse millised on need kõige sagedamad rünnakud ja võib-olla selgitada ka, kuidas siis need 3 tala, millest sa rääkisid, aitavad siis nende vastu võidelda. Jah, no siin tuleb natukene eristada seda inimese isiklikku küberturvalisust ettevõtte küberturvalisusest. Et ettevõte ehitab seda tervikut üles, eks ju, nii tehnoloogilised vahendid, protsessid kui siis inimeste ja kasutajate teadlikkus, sealhulgas ka juhtkonna teadlikkus oma vastutusest ja et kuidas seda juhtida. Kui inimese nii-öelda eraisiku seisukohast vaadata, siis on ikkagi põhiliselt see inimeste teadlikkuse teema see, mis aitab. Sest et need sotsiaalsed manipulatsioonid, sul võib tehnoloogilised kaitsed olla kui head tahes. Et kui ikkagi inimene otsustab ise, et ta tahabki nüüd sellele kratile raha anda, sest et ta on niimoodi ära tinistatud, et tal ongi soov, ma tahan selle ülekande teha, eks ju, ma tahan selle raha ära anda. Me ju loeme siin uudistest iga päev, iga päev ei loe, aga siin iga kuu küll on jälle mingisugune uudis, kus keegi taat viis 120 000 eurot kilekotis pakiautomaati, eks ju. Ükski tehnoloogiline kontroll sellele vastu ei saa. See on ta enda tahe seda teha, eks ju. Et ikkagi ainult see teadlikkus ja see pool on inimeste pooles nagu see kõige olulisem. Aga kui nüüd rääkida rohkem sellest ja miks sellest rohkem rääkida just sellest eraisiku turvalisusest, see on nüüd 2025. aastal üks selline muudatus olnud ründevektorites, et kui vaadata nagu 2023 ja 2024 aasta, kui palju Eesti inimestelt raha välja peteti, see oli umbes 8, 8,5, 9 miljonit eurot siis Eestis. Siis 2025 see tõusis 29 peale, et ta oli seal 8 ja 9, nüüd on 29. Et tundub see muster selline praegu, et need küberkriminaalid sihivad inimest, kasutades ära seda sama inimese teadmatust, nõrkust ja loodavad siis, et iga inimene on kuskil tööl ka, on ju. Et siis saada sealt edasi nagu ettevõttesse sisse, et kasutatakse hästi palju rohkem seda inimeste kaudu sisse minemist, sest ettevõtete kaudu juba on nagu pilt hakanud paremaks minema. Ja seetõttu siis on, eriti just suurettevõtted, eks on ennast suutnud juba enam-vähem ära kaitsta ja kratid otsivad ikkagi ju kõige lihtsamat teed võimalikult suure hulga rahani. Kui vanasti oli selleks mingi suur ettevõte, kus sai 100 miljonit korraga, siis tänapäeval on selleks 100 miljonit eraisikut, kellel 101 euro korraga, eks ju. Et AI tulekuga nagu see skaleeritavus hästi palju muutunud, nüüd on lihtne minna inimese kaudu ja seetõttu räägikski võib-olla natuke rohkem, paneks rõhku sellele eraisiku inimese enda küberturvalisusele, sest et nende kaudu rünnatakse ettevõtteid. Ja nüüd selle hulgas on kõige suuremad ründe nii-öelda vektorid või siis kõige sagedamini esinevad probleemid on sellised, et sotsiaalmeediakonto on üle võetud.
ma olin ise ka enne, kui ma küberiga tegelema hakkasin, seda meelt, et mis siis. Nad näevad mu mingi 10 aastat vanu mingeid pilte, mis seal kuskil kaustades on, eks ju, mis siis. Nagu reaalselt ründaja jaoks on see turvaline kanal lähedase inimeseni. Et kui su enda sõber kirjutab sulle, et näed, 3 päeva tagasi, käisitigi tegelikult ka koos, on ju. See on vestlusest näha, et käisite. AI-ga analüüsitakse need vestlused läbi ja nüüd see sõber kirjutabki sulle, kelle siis ütleme, sõbra konto on nagu kompromiteeritud, häkker on see sees, analüüsinud, et vot näed, Eglega käisid siin 3 päeva tagasi kuskil peol ja nüüd kirjutavad, et näe, käisime laupäeval seal, et vaata, mul on sinust üks lahe pilt, siis paneb sulle lingi. See on 99% tõenäolisem, et sa seda linki klikid, kui see, et mingi Ahmed sulle kuskil message requestides mingit linki üritab saata, eks ju. Et tegelikult sellega, et sa oma sotsiaalmeediakontot turvad, sa kaitsed oma lähedasi. Sest et muidu saab sinu nimelt neid asju teha. No ja teine asi suurim on ikkagi seesama krüpto, eks, et arvuti hakkab järsku Bitcoine nõudma. Sellega meil on ka üks tore lugu, ühel tuttaval õnnestus see saada ja siis helistasime sinna sellesse support line'i, et kuidas siis nüüd ikkagi saab, et mõtlesime mingi skripti välja, et üksik ema ja elab kuskil metsa sees ja 100 last ja raha ei ole, aga pilte tahaks tagasi saada, et kõik laste pildid on nagu see, et tahaks ikka tagasi saada, aga raha ei ole. Ja midagi muud seal ka väärtuslikku ei ole. Siis sealt customer support'ist öeldi talle, et okei, specially for you, my friend, on ju, et teeme sul tasuta lahti, kui sa 3 sõbrannale edasi saadad. Okei, ärimudel, eks ju. Et jah, sellised asjad on ja siis veel kolmas asi võib-olla, mis on see ründevektor, on need privaatsed pildid on internetis lekkinud. Ja siis sellega nagu pressitakse välja, et sinust pilt on siin, maksa raha või avalikustame, eks ju. Ja siis kui uurida, et kust et siis lekkinud on, siis tihtipeale on see, et on mingisugune reisiseltskond, mingi 12 inimest käinud kuskil. Pärast on tehtud Google Drive'i kaust, kuhu siis on hea kõik pildid kokku visata, mis ongi turvaline ja ongi hea ja ongi kõige parem mõte, palju parem kui mingit mälupulka ringi loksutada igast arvutist, eks ju. Aga siis on see jäänud mingi 15 aastaks avatuks ja keegi ei ole seda kunagi kinni pannud ja siis selle 15 aasta jooksul keegi üks saab kompromiteeritud ja kõik need pildid lekivad, eks ju. Et siit ka soovitus, et jagage pilte, aga pange see kinni ka. Aga mida me üldse siis eraisikuna saame teha, et me oleksime rohkem kaitstud? Ja kui me rääkisime nüüd siin eraisikustest, kas ettevõtteid siis enam ei rünnata või seda tehakse lihtsalt nii palju väiksemas mastaabis? Nüüd mõlemad hüpoteesid on valed. Ettevõtteid rünnatakse sama palju, aga eraisikute ründed on kasvanud. Selles mõttes kõik jätkub, aga see kõik kasvab. See on tulus äri, see kasvab kogu aeg. Et midagi nagu kergemaks siin küll minema ei hakka. Ja see küsimuse esimene pool, et mida siis üldse teha saab? Oleme avastanud tegelikult, et kõige paremini saab inimene ennast siis kaitsta, kui ta on ohtudest teadlik. Ehk et kui sa tead, et sellest piisab, et kui ma leian maast mälupulga, kus on peale kirjutatud Bitcoins või midagi sellist, et kui sa sul piisab sellest, et sa topid selle enda arvutisse, et kõik on läinud, et sa ei pea käivitama, sa ei pea seal midagi rohkem tegema, lihtsalt piisab sellest, et sa lükkad selle arvutisse sisse, kõik. Kui sa tead seda ohtu, siis sa võib-olla ei lükka seda mälupulka endale arvutisse. Kui sa ei tea, et see on oht, siis sa proovid ühest arvutist, sealt ei saanud, selleks äkki midagi lähed proovid teisest ka, eks ju. Ja samamoodi kõikide nende ründevektoritega on see, et kui inimene teab, et see on oht, siis ta oskab seda näha. Et ainult, ütleme, koolitamine aitab, eks ju. Et see on natuke haridusküsimus juba, sest et ka koolist ei tule inimesed teadlikuna välja, kuigi tegelikult võiks, sest et töömaastikule sisenedes nad on kohe suur risk ettevõtetele. Aga seda teemat ei ole praegu ja ettevõtte töötajad samamoodi peaksid ennast koolitama, et olla valmis. Ma ise käin neid koolitusi ka tegemas aeg-ajalt ja päris mitmel korral on tulnud mu juurde pärast koolitust inimene jutuga, et kuule, et mina sain nüüd küll siin palju targemaks, aga kurat, mul isa, see on täitsa lollaks, see klikib kõike, et kuidas ma talle sihukest koolitust saan. Et me nüüd sellise võimaluse tegime ka, et ma ei ole enne näinud sellist asja, aga meie hakkasime enda kontoris tegema seda, et saad pileti osta ja tulla nagu kas või üksinda sinna koolitusele. Et siiamaani on olnud alati see, et klassikoolitus, ettevõte tellib enda juurde koolitaja ja siis neid töötajaid koolitatakse.
aga nüüd on ka siis väiksematele ettevõtetele võimalik tulla siis kasvõi kolmekesi või üksinda koolitusele ja saad ka oma isale selle pileti kinkida, et mine käi, kuula ära, mis tegelikult toimub, eks ju. Et see nagu aitab, kui inimesed teavad, miks neid asju tuleb teha, siis see nagu aitab, muud ei olegi. Nigeeria kirjad 20 aastat vana või isegi rohkem või? Armukelmid ka Eesti meedias 15 aastat järsku või midagi siukest ja ikka mulle helistavad vanad sugulased või tuttavad või nagu, kes vajavad abi, et neil naabrinaine on nagu maskiga suhtes ja saadab nagu suurtes kogutes raha, onju, et vot see on nagu raske, et nagu kuidas tõesti, et nagu ma nagu vastust ei oota, aga see on raske seltskond, nagu armukelmid on nagu eriti keeruline kooslus, millega võidelda, ma arvan. No vot, siin ongi see, et ega siin ju tehniliselt tegelikult küberturvalisuse vaates ei olegi mitte midagi teha. Inimene ise tahab oma raha ära kanda ja okei, see tuleb arvuti teel, siis ta on nagu veits seotud küberiga. Tegelikult see ei ole üldse küber issue, see on psühholoogia, see on, ma ei tea, loogiline mõtlemine, seal on kõik need muud aspektid. Et hästi keeruline ongi tehnoloogilise vahendiga midagi ära teha. Mis on nagu üks huvitavamaid või loovamaid rünnakuid, mida sa oled näinud üldse või viimasel ajal või kuidas sa nagu oskad sa mõnda välja tuua huvitavamat näidet siin meile? No need loovad näited, no seesama, mis ma nagu kirjeldasin ka alguses, et kõigepealt helistab Omniva, siis sa paned neile PIN 1, siis järgmisena helistab pank, on ju, teatab, et nüüd peaks canceldama selle tehingu, et pane PIN 2. Siis helistab politsei, ütleb, et oi, nüüd sa oled küll kuskile 2 korda juba valesti pannud, et nüüd on veel ühe korra PIN 2 vaja, eks ju. Et selleks, et esitada, ma ei tea, mingi hagi või avaldus. Et see on üsna loov näide tegelikult, et kuidas see ei ole nagu ühest ründest ei piisa või ühest kõnest, et tuleb nagu mitu korda helistada ja kuidas seda psühholoogiliselt ära kasutatakse seda ilmajäämishirmu, et kui me nüüd kohe ei tegutse, siis sa jääd kohe kõigest ilma, eks ju. Ja siis sa lähed veel sügavamale sinna auku. Ja siis helistatakse uuesti jälle, nüüd sa oled üldse kõigest ilma, jälle veel sügavamale sinna auku. See on üsna loov näide, aga noh, neid ründetüüpe või nad kasutavad kõikvõimalikke variante. Siin ju mingi aasta tagasi vist umbes oli Kuuuurijas ka üks saade, kus näitas, kuidas see kelm sõitis koos inimesega bussis, et olla temaga samas võrgus ja sealt jälgida, mida ta teeb ja siis teha mingeid ülekandeid. Saad aru, sa istud bussis ja sul on 2 rida tagapool on see, kes sind ründanud, kes sind on jälginud juba mitu kuud, eks ju, ja nüüd on seal sinuga, sest ta teab, et sa sõidad sinna. Ühesõnaga, neid viise, kuidas seda tehakse, on tohutult palju erinevaid. Võib-olla üks kõige uuemaid on see QR-koodi teema, eks, sest et inimestel ei ole nagu kohale jõudnud, et QR-kood on täiesti suvaline link, mis on masinloetav, et samamoodi nagu ära kliki suvalist linki, ära skänni suvalist QR-koodi. Et siin on ka teadaolevaid juhtumeid, kus näiteks, ma ei tea, restoranides on QR-koodid osades laua peal, et sa saad nagu tellida endale sööki. Skännid selle ära, lähed kuhugi veebile, valid, mis sa süüa tahad, maksad ära ja siis ainult ootad, on ju. Hea mugav. Aga keegi oli üle kleepinud selle QR-koodi, viis natuke teise kohta, mis nägi täpselt samasugune välja, maksid seal oma raha ära ja süüa ei tulnudki, eks ju. Selles aspektis, et siis inimene on ikkagi muutunud see kõige nõrgemaks lüliks, et piltlikult öeldes täna sellist nagu tarkvara nõrkuste kasutamist tavainimeste vastu väga ei ole. Patch imata Windowsid, siuksed ründevektorid enam väga ei ole või on või kas on ikka. On ikka veel või? Jaa, ikka on jah. See on jällegi see, kuidas see analoog tuua, et vaata, sul on nagu maja, on ju, seisab kuskil keset tänavat, kedagi kodus ei ole, uksed ja aknad on lahti. See on samamoodi, sinu arvuti, eraisiku arvuti on kuskil võrgus, sul on Windows on update imata, Chrome'il on uuendused juba 2 aastat peale panemata, eks ju. Eriti veel, kui on veel piraattarkvaraga arvutis, siis nagu palju õnne, on ju. Aga et kui sa ei ole nagu tegelenud, su arvuti on ju maailmale nähtav ja neid skännitakse kogu aeg. Samamoodi, kui sul on maja tänava ääres, aknad, uksed lahti. No see on ainult aja küsimus, kuni lõpuks keegi tuleb, vaatab, et mis siit võtta on ja küll ta siis sealt midagi leiab, mis sealt võtta on, eks ju. Et lihtsalt neid uksi aknaid lahti hoides tegelikult meelitadki need kratid endale külla. Alguses nad võib-olla vaatavad, et ma sain siit ligipääsu arvutisse. Ja kui ta selle juba arvutis sees on, siis sa oled juba sihitud, sa oled sihtmärk juba. Ja sa oled sihtmärgiks saanud, küll nad sealt midagi kätte saavad, ükskõik mis pidi, eks ju. Et tegelikult ikkagi on teema ja see tarkvara uuendused on väga teema. Tasub ikkagi teha, tasub olla ka nagu tehniliselt turvaline. See, mis ma alguses ütlesin, võib-olla jäi kõlama, on see, et ettevõtted on sellega tegelema hakanud ja viimased aastad sellega tublisti tegelenud. Aga siiski
on see alles alla poolte ettevõtete, kes võiks öelda, et nad on midagi teinud. Ja ütleme neid ettevõtteid, kes võiks öelda, et meie küberturvalisuse tase on seal, kus me tahaksime, et see oleks. Neid on mingi võib-olla 1% ettevõtetest. See on ikkagi väga lapsekingades. Aga suund on õige. See oli see mõte, jah. Tahaksin nüüd sulle natukene ka vastu vaielda, et vaata, mis siin viimased mingid MongoDB versioonid ja mingi NPM-ide nagu õnnetused, et vanad versioonid on ikka nagu paremad kohati. Aga ei, jah. No jah, no see on täpselt see, et mis on minu arust läinud paremaks. Vanasti oli küll sedasi, et kui sa Windowsi update'i ikkagi tegid kiiresti ära, siis sa said kiiresti väga palju muid jamasid kaela. Aga tänapäeval on minu kogemusel ikkagi läinud see oluliselt paremaks ja võib isegi hoida neid auto-update'e peal ja ei lähe enam nii väga tuksi. Olukord on oluliselt paranenud ja mina hoian nüüd tänapäeval ikkagi auto-update'e peal just selleks, et mitte enda uksi ja aknaid lahti hoida. Meeskonnas on nagu Red Hati ka täitsa olemas, et nagu murrate mingit koodi ka või kuidas teil on? Me oleme praegu keskendunud ikkagi sellele kaitsvale Blue Hatile, et me tegeleme pigem siis jah nõustamisega, et kuidas ennast kaitsta nende ründajate vastu, et me neid ründeteste ise hetkel ei tee. Et võib-olla see ongi sellest, et meie soov, missioon on see, et Eesti ettevõtted saaksid oma selle baastaseme korda. Me tegeleme rohkem nagu nende ettevõtetega, kellel on teadmatus, kes ei tea, mis seisukorras nad on, kes ei tea isegi, mis neil võiks olla. Et me aitame nagu seda poolt, et me seda baastaset korda saada. Et kui me lähme juba red teamingu peale, siis tegelikult see ettevõte võiks olla selleks hetkeks üsna veendunud selles, et see sihttase võiks neil olla saavutatud, lihtsalt nüüd tahaks testida, et kas päriselt ka on, eks ju. Ja neid ettevõtteid on ikkagi hetkel vähe. Kui sa räägidki, et ettevõtete nõustamise osas, et kuidas üldse alustad nendega nõustamist, et mis on võib-olla põhilised punktid, mida sa nendega läbi käid? Ja no suur osa keskmisi ja väikseid ettevõtteid on nagu selle küberi teemadega nii palju kursis, et nad teavad, et midagi peaks tegema. Nad ei tea, mis seisukorras nad on, mida peaks tegema, kui palju peaks tegema, kui palju see maksab, üldse nagu igasugune idee puudub. Ja sellisel puhul ongi kõige targem teha selline nagu enda jaoks asi selgeks. Ja see on meie selline nagu meie enda eesmärk ka, mida me oleme siin sõnastanud, et me tahame küberturvalisust demüstifitseerida. Et muidu ta on nagu inimeste jaoks selline müütiline olend, et kellest kõik räägivad, aga keegi kunagi näinud ei ole. Et mis asi see küberturvalisus on? Arusaamatu loom, eks ju. Me tahame seda teha, me tahame teha küberturvalisuse ettevõtte juhtkonna jaoks lihtsaks ja mõõdetavaks. Ja selle jaoks oleme sellise roadmapi teenusega välja töötanud, et see on kõige parem esimene asi, mida teha. Kaardistame olukorra, räägime läbi, et mis võiks olla see olukord, et mis võiks olla tehtud, millised kõiki riske ei peagi maandama, mõne võib-olla ju aktsepteerida ka, eks ju. Ja siis teha selline roadmap, et kuidas nüüd jõuda sellest praegusest olukorrast, mis konkreetseid tegevusi tehes, mingisuguse, ma ei tea, 6-kuulise perioodi jooksul võiks jõuda sinna, kus me oleme praegu otsustanud, et see miinimum on, kus me olla tahame. Ja see annab sellise mõõdetavuse ja selguse, küber muutub juhtkonnale arusaadavaks. Konkreetsed taskid IT-le on tehtud või ei ole tehtud, eks ju. Kui ei ole tehtud, miks ei ole tehtud, mis vaja on, et saaks tehtud. Ja saab sellise konkreetse nagu projektiplaani ja et see aitab hästi palju seda baastaset saavutada, et kui ettevõtte juhtkond teab, mis on olukord ja kus tegelikult tahaks olla. Et see teadmine on väga-väga paljudel puudu. Kuidas üldse ettevõtted jõuavad sinuni, et kas neil on siis midagi juhtunud ennem või kuidas neil üldse huvi tärkab selle valdkonna vastu? Jõuavad soovituste kaudu, kellelgi on kogemus, mõni partner võib-olla teab, et meie käest saab, suunatakse edasi. Teeme ka ise, võtame ise ühendust ja räägime küberi teemadel ja siis, kui on aru saada, et tegelikult selgus puudub, siis nagu pakume varianti, et kui esimese asjana teeks selle roadmapi valmis ja kaardistaks selle olukorra ära. Jah, ütleme nii, et hea sõna levib ja see teekaardi teenus, mis meil on, see on nüüd saanud küll tagasisidet nii positiivset, et
et me teeme seda niimoodi intervjuu käigus, et me kutsume siis ärilise vastutaja ja IT vastutaja korraga laua taha ja me räägime siis küberi asjad läbi, eks ju, teeme selle nii-öelda demüstifitseerimise teekonna läbi, räägime kõik asjad läbi. Noh, kui nüüd ükshaaval vaadata, siis ükski ei käi kellelgi üle jõu, kui nüüd nagu ükshaaval läbi vaadata, lihtsalt see tervikpilt kokku saada on keeruline. Ja seda me aitame, eks ju. Ja tihtipeale on olnud ka sedasi, et kui me oleme siis seal 3-4 tundi rääkinud ja asjad kirja saanud ja läbi arutanud, et mis riskid nagu jäävad ja millised tuleb kindlasti leevendada, et siis intervjuu lõpuks öeldakse aitäh ja et väga suurepärane teenus ja et me saame need asjad selgemaks. Ja, et aga ma saadan siis selle teekaardiga. Jah, õigus seega. et nagu juba sellest intervjuust on tegelikult ettevõttel nii palju kasu, et sükst asja tavaliselt ei juhtu, et tegevjuht räägib IT-juhiga küberturvalisusest 4 tundi. Noh, ei juhtu mitte kunagi. Kui palju su tööd või nagu tööpõldu laiendab täna nõuded EITS-i vastu, ISO 27001 ja sihukese perekonnad, et kui palju see täna seda tööpõldu laiendab? No ikka laiendab, see huvi tuleb jah sealt ka, et kas tahaks olla turvaline või siis keegi käsib olla turvaline. No kui keegi käsib, siis sealt tulevadki need EITS-i nõuded ja et mõned ettevõtted teevad ise selle ISO endale sellepärast, et nad tahavad olla kindlad, et nad on turvalised. Mõni teeb sellepärast, et suur klient nõuab, et nende tarneahelas peab olema kõigil ISO, eks ju, et siis nad peavad ka tegema. Natuke on see suhtumise vahe seal, et kas tehakse sellepärast, et sünnitakse või sellepärast, et tahetakse, aga üldiselt see jah ikkagi seda huvi ja ma ütleks, et kõige parem võib-olla on see, et kuna need nõuded on, siis ettevõtted on rohkem või sellest on rohkem räägitud, ettevõtted on rohkem hakanud mõtlema selle peale, et tegelikult peaks meie ka tegema, et vaata vastu sa jääd muidu viimaseks ja siis lõvi saab su kätte, et midagi peaks tegema. Ja ma nüüd tunnen, oskan seostada selle tundega väga hästi, sest et ma hakkasin endale Bluehatile turundust tegema ja siis turunduse teemadega nagu pihta, sest ma olen täpselt samas kohas, kus ülejäänud ettevõtted on küberiga, eks, et ma teaks, et midagi peaks tegema. Ma ei tea, kust pihta hakata, kui palju peab tegema, kuidas seda mõõta, et täpselt sama tunnen ilmselt küberiga teistele, see on täiesti arusaadav ja see teekaart aitab selle selguse luua, et kuidas me siis mõõdan, et okei, me hakkasime tegelema, kas läks paremaks või läinud. See mõõdikud saab sealt. Tegelikult ma tahtsin küsida, et kumb on nagu lihtsam saavutada, kas nagu tehnoloogilist turvalisust või inimeste oma? Et selles mõttes, et et sul on täna tulemüürid laiali või asjad on nagu kuskil uksed totaalselt lahti või sul on koolitamata personal. Kumba on nagu lihtsam esimesena korda saada? Vaat väga hea küsimus. Peetakse kõige kuluefektiivsemaks lahenduseks küberturba olukorda oluliselt tõsta inimeste koolitamist. Et see on kõige odavam lahendus, kuidas ülipalju paremaks saada. Aga igas ettevõttes on see 10-20% neid inimesi, kes lihtsalt ei suuda vastu võtta või ei taha vastu võtta või ikkagi alati klikivad, on ju. Et kõige lihtsam on teha see koolitusteema nagu aktiivseks ja koolitada inimesi, saad suuremast osast jamast lahti. Aga ma arvan, et lihtsam on tehnoloogiline osa korda saada, kui see viimased 20% inimesi ka targaks saada. Me enne rääkisime ründevektoritest ja kõigest sellest, et mis sa arvad, kas meie privaatsus tänapäeval on juba illusioon? Selles mõttes, et tegelikult neid lekkeid on meeletult olnud. Me oleme Eestis, võime juba ette lugeda, üks suuremaid oli see Apotheka rünne koos meditsiiniasutustel on juhtunud, kliendi e-poodisid on nagu juhtud, kes on tulnud välja. Ma olen kindel, et see on võib-olla jäämäe nendest e-poodidest, kelle tegelikult kliendibaas on jalutama läinud. Et kas tegelikult see privaatsus on juba täna illusioon, et tegelikult kui nad tahavad teada, nad teavad päris palju sinu kohta, et mis ravimeid sa võtad, mis on sinu isikukood, kus sa elad, mis on su telefoninumber, et tumeveebist. Ütleme nii, et nüüd sa tuletasid mulle meelde selle Apotheka case'i ja me oleme ise omakeskis siin mõelnud, et see on üks nagu võrreldamatult vähe tähelepanu saanud kooslus on see, et lekkisid Apotheka andmed ja lekkisid geenivaramu andmed. Et kui need nüüd omavahel kokku panna ja me siin paranoiliste inimestena mõtleme, et mis siis ikkagi saab, kui keegi need paneb kokku, on ju, siis põhimõtteliselt on teada ju inimese geneetiline baas, geneetilised soodumused ja reaalsed haigused. Mis ravimeid ta võtab, kui palju
mis tal välja kirjutatud, mida ta ostnud on, eks ju. Et nende kahe asja peale paned selle kokku ja siis mõtled, et kui ma oleks kuskil mingisugune, ma ei tea, Araabia kuskil mingi šeik, kellel on uut maksa vaja, et kust ma leian nagu perfektse doonori selle jaoks, siis nagu mäpid ilusti ära mingisuguse Eesti inimese, saadad 2 kappi sellele järgi ja kadunud ta ongi, eks ju. Et nagu väga karm on see leke tegelikult, see on väga karm. Aga noh, me oleme sellised paranoilised, võib-olla mõtleme üle, eks ju, loodetavasti. Et vastates su esimesele küsimusele, et kas meie privaatsus on illusioon, siis tegelikult võib öelda 2 asja on illusioonid. See, et sinust keegi midagi ei tea, on illusioon ja see, et sa suudad anonüümseks jääda internetis, see on teine selline suur illusioon. Et kui näide tuua, et siis kui sa kasutad näiteks mingisuguse, ütleme Google'i teenuseid ja teed nüüd endale, ostad uue arvuti, paned sinna teise SIM-kaardi sisse, millega sa käid netis, et sa üldse ei seostata sinu võrkudega ega mitte midagi seda, teisest asukohast ka. Ja kui sa nüüd kasutad uuesti Google'i teenuseid, siis umbes 30 minutiga paneb Google kokku, et see on siis sama inimene, kes muidu on selle nimega. Et see, et sa oled anonüümne, täielik illusioon, see, et sul mingi privaatsus järel on, see on, ütleme, bottom line võib öelda, et kõik, mis sa oled internetti pannud kunagi, on sinu kohta teada ja seal olemas. Kui sa paned sealt, et ma ei tea, Google'ile ütled, et ära jälita mind, siis kas sa tead, et ta enam ei jälita sind või ta lihtsalt sulle ei näita enam, kus sa käisid? Frontis pandi kinni lihtsalt. Aga ma tegelikult hakkasin just, nagu mina nagu nii paranoiline ei olnud kui sinu see 2 mõtet, aga ma hakkasin mõtlema, et nagu kui ma oleks nagu täna ülikoolis mingi teadlane, meditsiiniteadlane ja sul on väga keeruline neid andmeid kätte saada, sul on meeletu bürokraatia. Tumeveebist saaksid sa ju kohe meditsiiniandmed kätte, aga noh, pärast lõputööd on päris keeruline nagu kaitsta, et kust sa need andmed said, aga jah, tegelikult see võib ka viia nagu ka eetilised asutused natukene võib-olla libedale teele, kui nad mingisugune teatud andmete nimel peavad aastaid ja aastaid kuskilt komisjonidest nagu vaeva nägema ja siis nad tegelikult teavad, et kuskil tumeveebis on tegelikult see andmepakk täpselt olemas, mida mul vaja on. Mida siis teha, eks ju? Samamoodi tekib eetiline küsimus ju seal, kui sa oled küberründega pihta saanud ja sult nüüd küsitaksegi Bitcoin, et sa oled mingi ettevõte, kogu töö seisab, arvutid ja serverid ja kõik küsivad Bitcoini. Nii, kui sa nüüd sa kannad kriminaalidel raha, on ju. Eetiliselt väga rumal asi, mida teha. Sa justkui esitad tellimuse järgmiseks ründeks. Rahastad neid. Samamoodi, aga kuidas sa seda üldse raamatupidamises kajastad, on ju? Et nüüd kandsin 1 miljoni kuhugi musta auku. Kas ma pean nüüd maksud ka maksma nende pealt või nemad maksavad tulumaksu või kuidas see käib, on ju? Kuidas see juriidiliselt üldse toimib? Kuidas ma üldse saan ettevõttena endale Bitcoin osta, eks? Mul on mingit kontot vaja, mis on mingi, ma ei tea, eraisiku konto pigem vist. Noh, et kuidas see käib, on ju? Niimoodi, et nad ju küsivad seda mingit eri viisi pidi, et seda trace'ida ei saaks, on ju. Et neid küsimusi tekib väga palju, see ei ole nii, et maksan ära ja kõik, on ju. Ma arvan, et maksuametiga tuleb pärast pikk vestlus, et kuhu see raha ikkagi läks. Keeruline koht ka täna seda, et sest ametlik seisukoht on ju täna mitte maksta. Aga kui sul on valik, et kas ma panen ettevõtte kinni või siis maksan. Aga kuna neid, nagu me rääkisime, andmeid on suht palju, mis on saadaval meie kohta, kas me siis ise seda soovime või mitte, need on olemas. Ja nagu sa ennem ka õnnelt mainisid tehisintellekti, et kui palju aitab siis see tehisintellekt kaasa siis nende, ma ei tea, andmete siis töötlemisele, mis meil on olemas ja tänu seeläbi siis, ma ei tea, rünnakuid intensiivistada ja et kas see käib jälle ainult eraisikute kohta või nad ka saavad ka kasutada neid andmeid siis, et rünnata rohkem ettevõtet? Nii ja naa ja igal pool. AI on tööriist. AI teeb inimese efektiivsemaks, ta ise eriti midagi ei tee veel, eks ju. Aga noh, kui AI teeb inimese umbes mingisugune, ma ei tea, ütleme 300% efektiivsemaks, eks ju, siis noh, kujuta ette, kui sa oled nii kaitse poole pealt kui ründe poole pealt, et kui sa oled juba ise väga tark, siis see AI teeb sind veel palju efektiivsemaks. AI aitab automatiseerida nagu ülipalju. Et kui vanasti, kui sa oleks tahtnud nagu minult midagi varastada, noh siis oleks pidanud tulema, ronima üle aia, on ju, kaklema mu koeraga ja siis saavad selle muruniiduki kätte, on ju. Sellega üle aia ronimine on hästi keeruline, saad tagasi kuidagi, müüd järgmine päev maha, saad 200 €, järgmine päev uuesti. Noh, ei ole väga efektiivne viis nagu elada selliselt.
aga noh, tänapäeval nüüd sa saadad ju miljonitele korraga välja selle petukirja, isegi kui 1% ainult õnge läheb. Ükskõik, mis pettus see siis on, kas sa oled mingit faili jaganud, millel on pahavara sees või sa oled mingisuguse linki jaganud, mida klikkides siis inimene kuidagi sulle õnge otsa saada. Et see on nii efektiivne ja AI aitab seda teha hästi usutavalt, kontekstipõhiselt, eks ju, mida AI aitab, siin on palju räägitud sellest, et kuidas AI saab teha kellegi teise nimel, tema häälega, tema näoga kõnesid, eks ju. Ju tahad uskuda seda, et kui mul ikkagi tuleb, ma ei tea, venna nimelt tuleb kõne, räägib mulle venna häälega, et noh, siis peab ju vend olema, et see ei saa olla kratt. Tegelikult on ülilihtne sellel kratil seda teha, eks ju. Samamoodi ju tullakse tänapäeval juba videokõnedes inimese miimika, sõnavara, hääle, näoga. Et jällegi, kui sa seda ohtu ei tea, siis sa vaatad, et okei, järelikult ongi vend hädas, aga kui sa ikkagi tundub ebaloogiline ja sa tead, et see variant on olemas, et niimoodi tehakse, siis sa oskad kahelda, paned toru ära, helistad kuskilt teist kaudu vennale tagasi, et kuule, kas sa just helistad mulle või? Selgub, et ei helista. Noh, siis on teada, okei, üritatakse rünnata. Et AI on väga võimas tööriist ja seda kasutatakse nii kurjaks kui heaks. Ma ei oska siin nagu rohkem midagi soovitada, kui et lihtsalt mõelge loogiliselt. Aga jällegi, selleks tuleb teada, noh, see on tükke, koolitage ennast ja siis mõelge loogiliselt. Mul ühes ettevõttes, kus ma töötasin, seal tehti selline huvitav just simulatsioon kõne osas, et oli siis mingisugune liid ettevõttes ja siis lasti siis nii-öelda see feigitud kõne ja tema päris kõne, ja siis sa said valida, et kumb on siis tema õige kõne. Mina valisin vale. Lõppkokkuvõttes tuli välja, aga lihtsalt see pani mind ka mõtlema, et tegelikult kui hästi on võimalik teist inimest järgi teha. Muidugi eeldatavasti see on raskem, kui sulle keegi helistab ja ta peab sulle otse vastama ja nii edasi, aga see maastik areneb jah tohutult. Aga kas sa ise siis näed, et tehisintellekt on pigem kaitsja või rohkem ta on siis rünnaku poole peal? No eks teda on mõlemal poole peal ja siin ei saa nüüd öelda, et kas ta on hea või halb, et see tuleb nagunii, me peame sellega arvestama ja siis nende uute ohtudega jällegi võitlema. Et AI kasutatakse ju väga palju ka nii-öelda turbetarkvara loojate poolt kaitsmise jaoks. Tuvastatakse automaatselt mingisuguseid anomaaliaid, ründeid ja nii edasi. AI aitab kaitsta väga hästi, aga ta aitab ka rünnata väga hästi. Ja siin paraku on alati see, et kaitsjad mõtlevad mingi lahenduse välja, nüüd ründajad mõtlevad uue lahenduse välja, kuidas jälle rünnata saab. Ja siis veidike läheb aega enne, kui kaitsjad jälle mõtlevad lahenduse välja, kuidas nende uute rünnakute vastu kaitsta saab. Ehk et see on, kaitse pool on alati siuke järelejooksja. Et siin ei ole nagu võimalik kuidagi ette järgmist rünnakut või järgmist rünnaku metoodikat kuidagi ette aimata. Ja siis sinna juba mingi kilp ette panna. Et paraku jah, see kaitse pool on järele jooksja alati, aga jooksevad tublisti järele. Sellega seoses tekkiski küsimus, et kas küberturvalisus on pigem nagu tulekahju kustutamine või seal sa saad ka proaktiivselt aru saada, kui sind hakatakse rünnatama juba enne? Hästi palju tegevusi on proaktiivsed tegevused küberi poole pealt. Just see, et pannagi need kõige tavalisemad, tuntumad nii-öelda uksed, aknad kinni ja läbi mõelda, et millised aknad võivad olla lahti, millised võib-olla peavadki olema lahti. Et kõike, et see küberist on nagu, tihtipeale on ka see müüt, et küber tähendab seda, et ma pean nüüd mingid kindlad asjad kõik ära tegema. Küber tegelikult peetakse IT-riskiks. Küber tegelikult on äririsk. Puhas äririsk. See küber ongi juhatuse vastutuse alla määratud sellepärast seadusega, et see on äririsk. Sa pead läbi kaaluma, kas meil see asi on okei, et on lahti, kui suur on tõenäosus, et sealt mingisugune, et see risk realiseerub, on ju, kui suur selle riski mõju on ja kas me tahame selle vastu võtta või ei taha. Ja neid proaktiivseid tegevusi, mida saab teha selleks, et olla valmis, on isegi rohkem kui neid reaktiivseid tegevusi.
sa saad tohutult palju ette ära teha selleks, et olla valmis, selleks, et ei saaks sind rünnata. Et ikkagi tuleb see plaan paika panna ja need liigutused ära teha, et sind ei saakski rünnata nii lihtsalt. Jällegi see naabrist parem, et kui naabri käest saab lihtsamini, miks ta siis peaks tulema sinu käest võtma, eks ju. Nii et mina ütleks, et see proaktiivsete tegevuste nimekiri on ikkagi oluliselt pikem, mida sa saad teha selleks, et olla kaitstud. natukene provokatiivne küsimus, me küsisime seda ka Kristjanilt, aga küsin ka sinu käest, et just mul tuli see mõte siis, kui sa rääkisid sellest järgijooksjast. Või mis sa arvad, et kas võib-olla mingi hetk hakatakse IT-teenuseid piirama või vähendama, kuna nende tegelik kasutamine muutub ohtlikumaks? Et a la hakkadki postkontoris mingisuguseid kirju saatma või hakkad nagu pangakontoris ülekandeid tegema või midagi niisugust? Pigem ma näen, et see liigub ikkagi sarnast rada pidi, nagu meil on sellised läbikäidud rajad, et alguses, kui autod tulid, siis võis nendega sõita nii kiiresti, kui tahtsid, mingid turvavöösid ei olnud, turvapattisid ei olnud, on ju. Õnnetusi juhtus vähe, sest et autosid oli vähe, eks ju. Autosid tuli juurde ja järjest tuleb turvanõudeid juurde, et küll peavad olema turvapadjad ja turvavööd ja veel mingisugused lahendused, eks ju. Et pigem tehakse nagu nõudeid juurde, täpselt nagu mida EITS teeb, mida ISO teeb, eks ju. Et riik peab nõudma, kujutage ette, kui riik nüüd ei nõuaks, et autod oleks turvalised ja et liiklus oleks reguleeritud ja et juhiload peavad olema ja inimesed peavad olema koolitatud, kes tahavad autoga sõita, eks ju. Kui seda ei nõuaks, siis oleks üsna rets pilt tõenäoliselt tänavalt, sellepärast me ju aktsepteerime kõik seda, et seda nõutakse. Ma arvan, et IT läheb sama rada. Võib-olla tuleb mingi hetk IT kasutamise luba, vaja käia koolitus läbi ja siis sa saad loa internetis osaleda. Kas sa arvad, et riik peaks rohkem astuma või seda karmistama telkode ja pankade natukene protsessi või? Sest et väga palju näidatakse täna näpuga telkode peale, et vaata, kui palju kõnesid läbi on tulnud. Ma tean, et võitlus käib, aga kohati tundub, et nad on ka nagu järgijooksjad, et neil toodetakse ka loomulikult sellist null tabamust, et nagu midagi läbi tuleks, aga mu mõte jääb ikka. Minu mõte sellega on võib-olla see, et mida me telkolt kui teenusepakkujalt ootame. Me ootame seda, et kõik kõned, mis mulle tehakse, tulevad mulle läbi. Me ootame seda, et kõik paketid, mida ma tahan saata internetis, mida ma tahan vastu võtta internetis, need tuleksid mulle läbi. Et kust kohast läheb nüüd see piir, et telko võib otsustada, et ma selle kõne saadan sellele inimesele läbi ja seda kõnet ei saada. Me ju tahame, et kõik vajalikud kõned tuleks läbi. Telko võiks öelda, et turvalisuse huvides me ei lase ühtegi kõne läbi. See ei ole ju see, mida me neilt ootame. Et ma arvan, et me ei saa telkolt nõuda rohkem kui see, et tehke nii palju, kui te arvate, et te saate teha, sest tegelikult nemad ja pangad ju tegelevad tegelikult selle küberturvalisusega mitte ainult sellepärast, et lihtsalt oma kliente kaitsta, vaid ka sellepärast, et enda töökoormust vähendada. Sa kujuta ette, kui nüüd saab 100 000 inimest korraga mingisuguse pangapettusega pihta, et mis toimub siis selle panga customer support liinil. Ta peab terve osakonna avama, et nendega tegeleda, eks ju. Ta võib-olla ei taha seda teha, siis ta on huvitatud sellest, et inimesed oleks turvalised. Ma arvan, et nad teevad nii palju kui võimalik, aga me ju eeldame, et nad pakuvad oma teenust. Et me eeldame, et kui ma lähen panka, siis ma saan oma raha kätte. Mitte, et pank ei anna mulle, sest ta kardab, et äkki ma tahan selle kilekotiga kuhugi automaati viia ja küberkriminaalidele saata, eks ju. Me tahame, et telko pakuks meile teenust, me tahame, et pank pakuks teenust, et me ei saa nagu seada neile nagu mingisuguseid karme piiranguid ette, sest me tahame neid teenuseid saada. Me oleme terve saate põhimõtteliselt rääkinud erinevatest ohtudest, millega me võime silmitsi seista, aga minu jaoks on tehnoloogias alati midagi inspireerivat. Kas sina oled millegi pärast elevil, just mis võiks küberturbe maailmas juhtuda? Praegu ma olen elevil selle üle, et meil siin nagu ma olen siin juba rääkinud, meil on siin mingid mõtted ja asjad, mida me tahame teha küberit lihtsaks ja arusaadavaks ja mõõdetavaks ja demystifitseerida ja nii edasi. Üks asi, mis me veel tahame teha, on see, et küber tuleks ägedaks teha. Et küberi koolitused ei oleks mingid igavad sellised, kus mingi lektor loeb sulle krüptoalgoritmide erinevusi ja kvantarvutite tuleku mingisugusest mõjust, on ju. Et küber võiks olla inimesele lähedane, arusaadav
ja see tegelikult on huvitav teema, et kui me neid koolitusi teeme, kui me teeme neid huvitavalt, siis see inimeste kaasatus on nagu tohutu. Iga kord läheb üle aja, inimesed, üks küsimus veel, kas võib ühe küsimuse veel, eks ju. Et tegelikult, kui nad aru saavad, siis nad küsivad, nad oskavad seostada, räägid päris lugusid, mis on juhtunud, inimesed saavad aru. Ja üks asi, millega ma siin nüüd ise ka väga elevil olen, on see, et me hakkasime tegema sellist asja nagu cyber escape room, mis on siis füüsiline escape room'i niisugune tuba, kus sa pead ennast välja häkkima, kasutades neid samasoid vigu, mida sa ise igapäevaselt teed. ja see on nagu üks training vorm, et selline ütleme siis igava mingisuguse klikkimise koolituse või mingi loengu asemel tule käi escape room'ist läbi ja sa lähed sealt välja kübertargemana. See on nüüd väga niisugune põnev asi, millega me hakkasime tegelema, et see ajab küll elevile, kui see escape room valmis saab, siis on äge. See teil veel nagu väljas ei ole või? Nagu toodangus ei ole? Välja selle hakkasime ehitama just, jah. See kõlab tõesti väga põnevalt, nii et teame, et sinuga võib varsti ühendust võtta. Ja võime rääkida, kui see valmis on. Ja tegelikult eks küberis on neid teemasid ju palju, mida täna ei ole üldse puudutatud, et üks, mis on siin tõsisemaks tõmmanud ka koolitustel veidike olen puudutama hakanud seda, on kõik see piraattarkvarandus ja see, mida teevad noored internetis. Kõik tasuta mingid skin'e mängudele, uued relvad, mingid mänguraha on ju. Noored tõmbavad mingisuguseid exe faile alla arvutisse selleks, et saada mingi 2 münti juurde. Mis te arvate, mis selle exega veel kaasa tuleb? Kõik kaamerad, mikrofonid on siis nii-öelda sellele ründajale avatud, eks ju, hakatakse välja petma nii-öelda selle contenti eest, mida ta seal kodus ise teeb. Vahetab riideid või mis iganes, on ju. Sinna kaamerasse võib jääda keyloggerid, eks ju, et kõik, mis sa sisestad, kõik on näha ja nii edasi, et kuidagi sellest peaks ka nagu, aga see on rohkem võib-olla noortele suunatud, et ärge palun downloadige endale igasugust jama, on ju. Ja te saate selle 2 münti või uue relva, aga mis sellega veel kaasa tuleb, et lapsevanemad ka oleks nagu teadlikud, et kui on vaja ikka neid häkke ja piraattarkvara kasutada, et siis kuidas seda niivõrd palju targalt teha, et sellest mingit suuremat jama ei tekiks. Et see on terve täiesti eraldi teema, sellest võib tund aega rääkida, eks ju. Tulemüürid, eraldi VLAN-id, kõik suht asjad, aga see läheb juba väga tehniliseks. See läheb, jah, just. Aga viimane küsimus või küsimus nüüd küsimus, mida sina tahad küsida järgmiselt saatekülaliselt. Sina ei tea, kes see on, ka nagu Kristjan ei teadnud, kes on külaline, aga mida sa küsiksid meie järgmiselt külaliselt? Ma küsiks äkki siis niimoodi, et kelleks sa lapsena saada tahtsid ja kui kaugel sa täna sellest oled? Teeme nii, küsime selle küsimuse järgmises saates. Aitäh sulle, Martti! Ja aitäh! Väga meeldiv, toredat päeva jätku teile! Aitäh, Hegle! Näeme järgmine kord! Tšau! Tšau!